ase chipeji chia social media chia Getembe nobwate emesangerekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangerekano ye chikanisa, baby shower, chianniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokwaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo nabamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esigino ere enkong'u eyio egwekire abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Giokomboria omwana one kiriri kiane. Peak Dental Clinic nenyagitari ekorwa obogwenia bwabo ase omochando bw'amaino. Nigo bakorwa obokoreri bwabo buna okorusia amaino aria abwate omochando, koyasibia, komenterwa amaino ase baria agogete, nkogwenia bare chininti, naboigo ngoticha bare amaino aria abochogete. Enyagitari eye nigo ekorwa obokoreri obo bwensi ase rigori ri'ense kegima. Mbabwate ensemo ase abana bakobutera, naboigo kogo. Gosereria obokoreri bwabo nobwa bwango naende oboikeranu. Boigo ngokora bare scanning chimashini chiabo ne chi'ebirengo bia igoro. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Uhuru Building ase rirongo rire igoro y'ebenki ya Kenya Women Finance Trust. Boigo nabo okobanyora goetera ase ewebsite yabo ya www.peakdental.co.ke. Boigo nabo okobanyora goetera ase enchera y'esimi. Goetera ase namba enoti isano na ibere, kianda ibere, inye eyemo, kianda isano, isato, inye, gose goetera ase namba ende enoti isano na ibere, isano, isano na emo, inye isano na isato, kianda inye, eyemo, isano na isato. Hello everybody, my name is Doctor Emily Mutwe, I am the chief dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omogaso omuya omwanche omorigereria ejumapili y'emerongo ebere na kabere ase omotienyi o gatato omwaka oyo iga ekero chiaragire chinsa isano na ibere chia bono omogaso amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e ekeunga chinsa isano na ibere ayio twabere togokwariganeria korwa ase emeza y'amang'ana amayia. Wilson Makori korwa gari ase ensemo y'ebimanyererio nere tokobwaterana na DJ Adson korwa gari ase ensemo ye chikamera na inche ngokoyaretera nigo nkorokwa Ruth Kemunto. Ekeunga chinsa isano na ibere nigo togochaka noroboti korwa ecounty ya Kisii ase omogavana bw'ecounty y'omosike Paul Simbarati abeire gakoria chiira chi'amagenderero egati yabo koroisigwa gwe chipara naboigo ebirasi ao ao ase chisukuru eri koeneki buna aborokigwa nkwenyorera bare chinchera gose ase agaya bagokorera amasomo abo na kwororobia obosombi anene ase abaonchoreria. Gokwana nigo boigo abeire kagoteba goika omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga, aborokigwa b'egredi ki'egetang'ani naboigo egredi gia kabere nigo nabarabwo barache kwenyorera amabere eri koeoneki buna nkwororobia bare amasomo abo naboigo nkonyora bare enchera endonge y'ogokora amasomo abo anene ekero bagendererete namasomo abo. Nimeweka miradi mingi ya kuhakikisha kwamba tauni hii, kwa sababu naomba kwamba Mungu akipenda tutaifanya municipality kabla sijatoka ofisini. Nilifanya municipality na nataka nihakikishe zile vitu zote ambazo zinahusiana na mambo ya municipality zinapatikana. Mkienda hapa sokoni. Hii barabara ilikuwa chafu sana, tumeweka cabros. Soko lile pale chini tunashirikiana pia na serikali kubwa kupitia kwa mheshimiwa wenu inatengenezwa. Daraja ambalo liliangusha former deputy governor ambaye sasa ni ambassador ndugu yetu Maangi pale kwa mtu tumetengeneza, watu wanavuka kutoka pande hii na pande nyingine. Mheshimiwa Alpha amefanya maendeleo, ametuletea nyumba za affordable pale. Mheshimiwa, mkija mkiniomba mzuri ile space pale, nitaona kama inatosha, nitawapea mtujengee. These are municipalities. Hapo hospitalini Mheshimiwa amenikaza sana, ameniambia mheshimiwa, hapa ndio nyumbani, nimeweka milioni 300 za kujenga hospitali yetu hapa ya Ugemo. Mkiangalia iko katika ghorofa ya kwanza, tutaendelea kuijenga. Kando na hayo, nimeamua kama gavana, hakuna pesa ambayo nimepata kutoka nje. Hizi pesa zote juzi niliweka mashine zile, mheshimiwa amesema hapo, karibu 60 za barabara ambazo ni pesa zilikuwa zinaenda kwa mifuko ya watu. Najua kwamba LC hapa hampati maziwa ile ambayo anapeana kwa shule zote za ECD, si ndio? Lakini napeana maziwa kwa watoto wetu wengine ambao wanasoma public schools 56,000 watoto wanakunywa maziwa. Mungu akipenda Manchumo rigereria togotigana noroboti oyo rwaye omogavana bwe county ya Kisii na koenda ase oroboti ronde kobwatekana ne chinkwana chiaye omorai bwense ya Kenya ase amatuko a bwango iga gochia ase abarai baria bakoamereria eserekari anene bari nanene chiarorekana kobarama abarai abwo Nigo bono abarai ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii bagendererete kogikeria chinkwana echio na koboria omorai bw'ense koba ekiorokererio ekiya gochia ase abarai bande anene baria akora. Oyo bwango iga nomoseneta bw'ecounty ya Nyamira omosike okong'wa omogeni oyio obeire kagotugutera are chinkwana echio na goteba nigo chitari ekiorokererio ekiya anene korwa ase omorai na komoboria anyare koba kagotiga korwa amang'ana y'okorama gochia ase abarai baria bakoamereria eserekari Ribaga erio gokora emeremo gochia ase Abakenya. Sio maneno ya chuki, na sisi tunakasirika sana kusikia kwamba rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto badala ya kutuambia vile maneno ya SHA itakuja kufanya kazi, kazi yake ni kutukana ndugu yetu Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi nataka niwaulize vile mko hapa leo, mnapenda Dr. Fred Matiang'i vile ako namna hii? Mimi najua kuangalia vichwa ya watu. Mimi sijawahi zungumza kichwa ya Ruto vile iko. Nikizungumza huwa nazungumza ile kazi hajafanyia wananchi. Kama hapa Nyamira, wewe Mheshimiwa Rais, kama unakuja hapa zungumza kwa nini Mkisii anapata bona shilingi 12, sio kuja kutuambia ati unatusi Matiang'i hapa. Mimi nakwambia hata ukimtusi tunasema 2027 ni one hata ukitusi mara 10 ni one. Yes, mimi nazungumza kama seneta wa Nyamira na mimi niko na wananchi wangu wako nyuma yangu. Hata ukitusi utatutisha, tutasimama nyuma ya Dr. Fred Okello. Yes, na mimi nimefurahi vile father amesema, mkienda mkutano ya Mheshimiwa William Ruto, ukiambiwa inua mkono, inua mkono ya kushoto toimokia okorio ayo okoimokia okobeka okomothai bye bye okorio okoimokia oteba one okobekwa omothai bye abwo ntore amo ntore amo basi tumeiva kutoka Nyamira tuko sawa sawa. So nataka kwa njia ya kipekee tumpatie rais wetu mtarajiwa Dr. Fred Okengo Omoriki obotambe ase wizara y'oboremi Kiprono Rono nigo abeire gakorwa egekuro egetindi gochia ase bonsi baria babwate amagoko amatambe gose banarete koiba amaoyo aywo akoruegwa na eserekari gochia ase abaremi. Gokwana ekero ekio nigo abeire gakoboria abaremi koba abatoereru ase ekeri buna nigo eserekari egenderete koenekia na kobeka emeroberio ao ao eri koenekia abaremi bonsi nkwenyorera bare amaoyo eri koenekia rigesa rigiya ase omweri bw'oboremi bwabo. Penda kuchanganya mbolea anaweka sijui kwa uh, anauza bei ya sijui 3800 na unajua mbolea ni 2500. Alafu kuna mkora ngine anaenda kununua, anajua kweli mbolea ni 2500, ananunua ya 3800. Hata wewe unataikana uwekwe ndani kwa sababu una spread corruption. Na wale wakora ninasikia wako West Pokot, tunaenda kuwarukia hapo, wanafanya vile nilisikia hapa, lakini hawa watu wenye tuliwashika, weka hawa ndani na ndani na ndani kabisa, kwa sababu wame, tunasema kama unaweza ipa mbolea na kama unaweza haribu mbolea, hiyo ni maisha ya watu, inaitwa economic support. Ningependa kuwajulisha wakulima wa Kenya ya kwamba tayari imepeana mbolea milioni tano na kwa sababu ya hii mvua imekuja kwa fujo, wakulima wengi wameanza kupanda mapema, na ndio unaona hii influx. Na tulikuwa na shida kidogo ya meli ilikuwa inakuja kutoka Morocco, ingekuja direct, lakini kwa sababu ya hii vita yenye iko, unajua imepitia South Africa, lakini nafika next week. Ikifika next week, hiyo shida ya mbolea utasikia tena. Na vile vile hapa Nakuru kuna train ilikuwa inaenda Eldoret na kupeleka wagons. Nimesikia ilikuwa na hitilafu na tumeripea Kenya Railways wametusaidia, alafu hiyo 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 train iende upande wa Eldoret, Kitale na Moi's kusaidia watu wa upande ile. So tunajua kuna shida kidogo kidogo, lakini kama serikali tumesimama kitete na tuko very alert kusaidia wakulima. Maneno ya mbegu kuendelea mbele, mbegu ya mahindi itauzwa na National Cereals and Produce Board. Na kwa hiyo bei tulisema ya chini, tumefupisha bei ya mbegu, so mtakuwa na Kenya Seed mtapata Omorai bwense ya Kenya Daktari William Ruto nigo abeire kagotogia omoroberio gose abeire kagotogia ogochakigwa kobwagachi bwereli ase chinsemo chia Migori erikoeneki buna abanainchi be chinsemo echio na echinsemo chiri chietanaine ngochichire ngochibare gokonyeka. Gokwana rituko ria igoro korwa ase ekaunti ya Kisumu nigo abeire gakoerera igoro ya obuya bwereli eywo na goteba nigo erachikororobia obosombi anene ase abanainchi korwa chinsemo ao ao. Beyond Kenya and Uganda, this railway line will serve our partner states in the region, including Rwanda, Burundi, South Sudan, the Democratic Republic of Congo, and the Central African Republic. It is a powerful statement of regional integration, partnership, and shared ambition. Ladies and gentlemen, our region faces a clear and urgent challenge. Our economies are not generating sufficient opportunities to match the pace of our rapidly growing populations. At the same time, our businesses continue to grapple with high logistics costs that undermine competitiveness. In many cases, transport and related costs account for between 30 and 40% of the final value of goods. Cargo takes an average of 80 hours to move from Mombasa to Malaba and more than 100 hours to reach Kampala. We cannot build prosperity on, on inefficiency. That is why we must invest in modern, efficient transport and connectivity systems, not only as transport corridors, but also as economic hubs. Along this Mombasa Malaba corridor, we will promote the development of industrial parks, logistics hubs, and commercial centers driven by private sector investment and anchored in regional trade. Right here in Kibos, there will be a special economic zone connected to this SGR. In Busia, there will be another special economic zone connected to this SGR. Omoseneta bw'ekaunti ya Siaya oyio boigo ore omorai bw'ekiama gia ODM Daktari Oburu Oginga nigo bono abeire gakoerera igoro y'obokoreri bw'enyancha ya Lake Victoria ase atebire buna abarubi abwo bakorubera ase enyancha eyio nigo bagwetera obokong'u chingaki bagokora obokoreri bwabo bw'oborubi bwe chinsu anene nabobisa b'abanyanyimbo korwa ase ense ya Buganda. Gokwana korwa ase ekaunti ya Kisumu, Oburu nigo arure okoboria gochia ase omorai bw'ense ya Buganda, omosike Yoweri Kaguta Museveni, koeneki buna nkobwaterana bare neserikali y'ense ya Kenya ase okobeka okoigwana kw'ogoikerania omoroberio bw'oborubi ase abarubi bonsi abwo bagokora oborubi bwabo ase enyancha ya Victoria. Without proper infrastructure, Your Excellencies, it is impossible to connect our three countries. These three countries of Uganda, Kenya, and Tanzania. They were supposed to be one country. It is just because of colonial divisions that they became separate countries. If you look at Kenya and Uganda, Samias are in both, on both sides. The Tesos are on both sides. We go to Uganda, the Maasais and Abdu Wadigos down there are all in both sides of the countries. They are supposed to be one country. And Your Excellency, uh, uh, Museveni, President Museveni, I appeal to you, please take, make this lake, lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment from our side and from your side. President Museveni, I plead with you and President Ruto, please make this a common user facility how it used to be when our forefathers were managing it without any conflict in the lake at all. Uh, I don't want to speak much more than that, but I think this infrastructure is going to open development in East Africa. It is also a show that Kisumu now is looked at from a different uh, mirror. The mirror with which Kisumu is looked at is now different, and we are going to continue together in Kenya, Honorable um, uh, President Museveni. We are working together in a broad-based arrangement with President Ruto in order to bring the country together, to bring this, this unity in the country. So Mwanche omorigereria narayie korwa ase ekeonga chinsa isano na ibere, korende naende ekero chiaragire chinsa ikomi, ntoirane ase emesa y'amang'ana amayia tokomanyia ekeonga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e. Schools Connect ndoche ng'a nigo bagendererete kweroberia aria DJ Atsan bakobwaterana nere King Bon B eri koenekia ngokonyegereria bare emitambo. Tobasa gosuka are, genderera gotwara oborigereria bore obuya tobwateranire nere Wilson Makori koruga aria ase ensemo y'ebimanyererio. DJ Atsan nere ore koenekia eriogi ne chibicha biagoikeire, na inche nakoyaretera nigo nkorokwa Ruth Kemunto.